Nududuan pa laeng tipikes ni aya na wag launayan na ulpit mo ken rangkas alaman biyag ko so empty pamuspusan tapno mabalin ka lipaten o imnas lipaten kan tunuwen nga mataak tunjay tanen ngam nuitan saan mapalinin ay idem ni aya di nakat pagtuuke yang tangay siksikat di na ay ayaten lipaten kan tunuwen nga mataak tunjay tanen ngam nuitan saan mapalinin ay idem ni aya di nakat pagtuuke yang tangay siksikat di na ay ayaten di kantun malipatan kuna ato'y puso uray awanag din na titunggal aldaw uray pa'y nutawene iti naglabase di muntu kunaen nga malipatan ka ingat tong paltanen kanayon nga addakan niya timpay dulin mo aya isulat impaay mo nga pagbiyagat duro may sa aktupaye nga nalamis nga bangkay di muntu kulain nga malipatan ka ingat tong paltanen tulong Banatirang tatutut mo kalilimusan tapanggep mo di mo kat patuluyan sumina ka sa dinuti at papanang sa dinuban natiran anak kayo kapag diswan anda akayo di kayat mo ban natiran dauray no awan pilit ngayon kay sa pula kasikat sarming apagalilawan itira niya jay init ken bulan nagkari
di ka kaniya nga si siyak dulaeng di ka ayate. Nyam apay itata dagiti karkarim ingka naglikudan. Kastoy gayam ni aya na ulpit na ranggas ay paytoy gasa. Agbabawi akdun nyamaniat mabalin ta isut gasat ko. Biag ken bile samit tuy kararuwa nasudi anena sampagita anak pusaksa. Sikawan sa bali tingkari ngaliwa dito'y lubong ingganat tungpal tuya. Ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan dardarep depen ka ngem di naksamet kap nikan ngem diuray lukas na di kantun magin sasara agpapanbiyag ko di ingka ni busana.